Tere, kallid vaatajad, mina olen. Franz Ferdinand sai surma. See tähendab, et teine maailm seda. See tähendab teise maailma. Ma mine perese. Tule sealt tule, jookse tagasi. Oot, ühed on siin sees. Vist. On jah. Bled. Proovi omale eest ellu jääda. Üks on vastu. Kas nüüd T-spooni või? Kas ma seda tuppa ei saa niimoodi tuun ukse kinni või? Sealt üleval. Ei saa. Selle kordi lossi otsas on see tüüp. Kinni jääb vend ju! Tõra küll! Korras. Täitsa perses raisk. Oh, sul raisk plus 53. Mul viskas kohe menüüsse, ma ei näinudki midagi ju. Kus see tuli? Ta pörkele. Siin minu kaevikus. Tüüpli loaga selga, üks on paremalt, võibolla tuleb siia. Oi, kurat igal kohe, mine kaevikus, mine kaevikus. Pats! Veestis me otsast laseb, 255. Võtasid siin miinipildi. Võta nüüd, ka paitab vä! Mul oli siitaks süüa. Üks oli 255. Oh, sa kurat, need samad. Teits ka, jah. Kui paned, jah? Venel on mingi flashlight, kõrel flashlight on mingi... See üle paksud täis, vaata, pole kunagi ära korjad. Mida? Loka lõi selle kõrgi. Loka! Vakana. Tamminammina. Ei, loka, loka. Okei, ära tee mulle kõvaks. Ei. No. Kui siin on see väike kott on see. Noh. Ja tiigut ilm näis. Noh. MP18 oli okka. Jah. Ühel on peretta. Noh. Ennud meeldab sellele. Noh. Nüüd on, et kui nii hea pidi raisk. Oi. Oi! Raimu kui hirmus oli hetke. Hetke. Hirmus oli taha või? Ei. Lähe. Ei tea. Siin on. Ma ei jooks ümber maja ruttu. Vastad äkki ise ka. Jah. 70 meetrit. Lebo! Võtta saa see. See on normaal. Kus on samas? 15 tuleb. Üppa. Kuhu see? Äkki saab granaadiga pihta talle. Selle meisil taga lõpus. Tean, noh. Üks pära riba. Jooksis üle aie. Pani võssa jooksu, siin otsa ees. Enne. Au! Ui, peres seal 105. Au, võtma rahulikult. Kuna kõdagi praegu läks tempo taha järjest käin. Ui! Kus see nägi? See kahe põõsa vahel, mis seal hea jookseb ta põllu peal. Jaot. Näen. Jää. Mööda. Maa sõima ruttu veel. Kui see toit otsa. Tiidu. Vaba! Oi, see küll jääb ole. Kurrat, tait! Ma ei näe, kuhu poole ta läks. Vasakule kuskile. Oh, see ei läbi võsa maha. Mine luudi, ma võimalane luugin ise selle tagant. Tuleb, juokseb. Ära liigute.
parema. Hüppas viss võssa pikali. Minu ees nahistab. Tõusin püsti, tapan ära või? Tavai. Kuidas sa surma ei saa? Me oleme surnud pikali. Oota, ta tahab joosta hullult. AKM-ile pole okay. Kuule. Okei, oot sees. Sain pihta talle kus juures. Mul on kaks. Ai, okei, kuuseid kuuli on. Vasakud taastaks. Oi, blää, joo. Perses. Oi, blää, söö. Mul on nii muinis. Ma pean jooksma. Vaata relva. Võtta on ookse. Minu lähedal keegi pani seda kurdi asjandust, et on kiire vaata. Kurdi lõvi. Ma panen ka seda reis. Mul pole süüa. Siin ikka on ja karrile kuule. Oi kurat, siin tästi. 120. Ei vittu või trait, ma ütlen. Sea siit ikkas. Tuleb. Sain maha. Saite? Jah. Võtta ruttu toitu. Siin vist on veel. Nii, võtta karri kuule. Võtta toit nüüd. Juokse. Enni saa nüüd põhimõtteliselt. Viskas ikka pikali. Mida fuck minu juures? Mida fuck läsi ära? Teine tagapool, teine tagapool. Ka NV kusagil. Kuidas turra pihta ei saa? Kuidas sa pihta ei saa? Palun. Ruttu pikali. PPD võtta arvatavasti. See on, tal oli ka neid kuule, see vendlasi sama relvaga. Paremal on PPD kuulega. Peaks olema, mida arust vist on. Ai, mulle see PP, see SH drummid on need. See on suht kiires ikka relv, lähedalt ei alasta. Perres nad saab... Majal on kelder ka vist, ei ole, ei ole. Saadki nüüd seal majas siis alla. Tegi ukse vajad lahti. Mängivad ustega. Vaatad, see on mõnest püsti tõuse. Praegu sa pole alas. Ka sa pead maija minna, mis saad alas. Või maja taha. Või maja taha. Niimoodi ei ole. Mine liigu sinna kaksis või poole edasi. Ja siis see lõks arvatavasti. Nüüd oled. Haidab. Nüüd oled jah, nüüd oled väga alas. Maadlevad seal jah. No järgmise ala jookseb maie meema. Aga ta ala on õnneks siin samas kõrval niimoodi. Võibolla, ei, isegi kui sa oled hästi vastu maja seina, sa ei pea maie minema. Kuulik. Aga tegelikult me peaks maie minema. Järgmine ala võibolla jääd kinni siis. Kuhu välja või tuppa? Enne kui välja lähed sinna hästi nukka ja sõrata asja, siis ära sealt, siis saad tuppa kuidagi. Aknast hakkad ronjama, siin pisteid sinna. Otses. Opsti! Kurat, see leab üks. See on sitas järjel tegelikult. 6 kill. Sarreis. 43. Oh, mul oli 5 killi jah. Ui, yeah. Mida fucki, see oli ju 11 killi kokku. Markus, mu win rating on 1576. Aga mis su see rank on? 1640. Mis nii palju said? Refreshis ära. Punktide summa on 1640. Koht on 1570. Noh. Refreshis ära ju! Nii. 1301. Oot, kõrra ma pean pilti sellest.
kumpas kogu maailma täis. Aud kõik läheb ümber.